My youth, a nuh easy sitten fi pick di strawberry yah. Di strawberry nuh easy. No man, a man might look and see di glance. So mi seh mi come yah fat. Mi come from Jamaica fat, yuh know. And a 3 day strawberry draw mi to zero. Eh? Mi haffi seh, oh God Almighty, a wah do mi? Mi have mi trousers dem, mi trousers dem cyaan fit mi again. Shirt cyaan fit mi, cap cyaan fit mi. All mi false teeth drop outta mi mouth and mi cyaan find it. Sake a strawberry. Strawberry mash up every plan fi mi. Jesus Christ. Yeah, man. Hey, mi a tell yuh seh, yo, some people a real sample, yuh know, peeps. Jah know, star. Anyway, guys, yeah, man, welcome back to the channel, Gabby Dan Family TV, with another funny moment, yuh know. Yeah, man, Jamaican funny moments. Yeah, man. So this guy is actually a guy weh go pon di program. Yeah, man. Pon di farming program. And him actually a tell yuh how strawberry hard fi pick. Yuh know, seh strawberry, yuh know, strawberry. So, yeah, man. So him actually a seh him teeth drop out while, yuh know, picking strawberry. And mi tell seh, bwoy, Jah know, star. Real sample, man. Yeah, man. But it's good fi have a laugh, yuh know. Yeah, man. So, gotta go through some more funny clips, peeps. Yeah, man, just a whole a vibes and a laugh. Same here. Yuh know, yeah, man, laughter is best medicine. Yeah, man. But this guy yah, I can tell yuh, yuh can see a man weh, yuh know, dem sample man dem weh grow up inna di rural area, yuh know. Dem full a chat and all a these things. A one a dem man deh, man. Yeah, man, full a laugh. So mi actually have a next clip with him. With him actually inna di, yuh know, on di farm work program, and mi a tell yuh, di man full a joke, bredda. It's like, mi explain to yuh how di strawberry dem hard fi pick. A whole life have him up there, and it's like, yuh haffi really just step bad things, mek laugh still, yuh know. Hard, it hard, yuh know. It's a hard work. When man do dem a work at di raw today, and di woman dem a Jamaica look and see man deh send money come give dem, dem ask him, "Wah dis dem send, eh?" And yuh nuh know mi work hard, eh? Mi work hard till to my time mi go inna night time, dat inna mi pillar. Di pillar waan come to mi and mi cyaan go to it. Jesus Christ. Oh God, mi haffi ask hands up fi help mi. Without God wi cyaan work. Without God wi cyaan talk, young man. Wi better put wi plea inna God. And a dem a work, everybody haffi get safe too and go to God, yuh know, man. A one hard work, yuh know. It nuh pretty. It nuh pretty at all. Jesus Christ, pon mi knee, mi haffi deh. And see dem inna pray. Not even mi call pon God, mi nuh go down pon mi knee so hard. Eh? Not even mi knee, mi nuh go down so hard pon, no, mi call pon God, eh? And see di bwoy, strawberry bwoy, strawberry gone pon knee. Jesus Christ have mercy. Mi haffi give di Lord thanks and praise, bwoy, when yuh get up a morning time. Wi cyaan eat. Eh? Wi cyaan sleep. As yuh put on di other morning time till night, yuh haffi back inna strawberry field. Oh God have mercy. Mi seh mi mother and mi father mek mi be a man. And mi shoulda been be one gyal. Come on, it be so hard. Eh? I wanna be so hard, mi be one woman. Right time I go say to a man, dem look mi. Eh? And look how mi a be hard, yuh know. Look at strawberry. Oh my God, Jesus Christ. Mi tell di nation a Jamaica seh, repent. But if yuh nuh repent and dem a strawberry a bwoy, wi nuh have di strength. Yuh haffi repent fi get di strength. Eh? Strawberry hard, bwoy. It hard, it hard, it hard, it hard. But mi haffi give di Lord thanks and praise still. Mi can set on mi pot outta it. Eh? Although mi nuh have pot, a stove mi have. Hey, peace, but there's sometimes some people say some things, some simple little things that yuh just literally haffi really just laugh. Yeah, man. So I see him, yuh know, man pon di farm work program, and him just a tell yuh how strawberry hard fi pick. Eh? Him seh not even when him a pray to Jesus, him nuh go pon him knee. Eh? No, bredda, but dem seh, hey, Jamaicans are di best, mi a tell yuh, man. A work di man a work, yuh know. Eh? And him a tell yuh how di work hard. But how him actually really explain it, yuh just haffi just laugh. Yeah, man, Jamaican funny moments, man. Yeah, man. So that was actually kinda funny still, yuh know, but, yuh know, no work nuh easy. Yeah, man, but just to mek di work nice sometime, yuh haffi just seh some things, yuh know, and get a laugh outta it. Yeah, man, so wi just run through some clips. Yeah, man, Jamaican funny moments, yuh know. Yeah, man, it's a part two. Yeah, man, bless up on yourself, peeps. Yeah, man. Yeah, man, up a Buff Bay weh I come from. Mi and mi three more squaddy. Yeah. And police and fi him two more squaddy a come up. See we a come down over da side deh, dem deh pon fi dem side a go up. We deh pon we right side a come down, dem pon fi dem right side a come. Dem stop call mi alone front a fi mi three squaddy. A four a we, yuh know. And dem call mi what? Seh mi fi come over deh so. And yuh a drive? Walk we a walk, drive what? Walk we a walk. So mi lef, cross road, go over to police. Dem ask mi weh mi a come from. Mi seh mi a come from up a Kildare, Buff Bay Valley. Yes. Weh mi go do? Mi seh mi go work. Oh, mi have so much argument. Mi seh mi nuh have no whole heap argument. Yuh ask mi something and mi answer yuh. Him a go seh mi fi gwaan. Mi tell him, yuh nuh haffi tell mi dat. 'Cause if yuh never stop mi, mi woulda reach further. No, I can tell yuh dis a something fi laugh bout. Eh? Dis a something fi laugh bout. Eh? Mi tell yuh, man, Jamaicans are the best, man. Just some simple things and it's like, something. Hey, mi tell yuh, man, it was a vibe. Yeah, man. We just a run through, see mi peeps, 'cause mi tell yuh seh, yuh know, Jamaicans are the best, man. Funniest. Yeah, just the simple of things that we actually say. Yeah, it give yuh all a vibe. Yeah, man. It just a laugh. Yuh can't stay deh mek Bingy Rye dem trick yuh, mek yuh think banana chips can build dem a big house yah weh him a build and buy dem Benz deh weh him a drive. Oh, weh yuh a try seh, yo? Mi know mi a try seh, I nuh try, mi a try seh it. I seh it, mi a seh it, him a house through him back door and him a gwaan like him straight. Big way. As fi mi Auntie She, Miss Pam, a be a shop yah work, a dem a hold mi back in life. Yuh ever hear bout crab inna barrel? More time a one crab inna barrel and a yuh, yuh know. Can't come outta di barrel no matter what available to yuh, yuh know, youth. A focus, yuh a focus pon some rest a crab weh even inna di barrel dem busy going up. A dem likkle dirty thoughts deh weh yuh have a oil di barrel and a hold yuh back in life, youth. Chat yuh a chat, man. Chat yuh come fi chat, yuh know. A foreign man waan drop out. Yeah, what top man round yah? Nuh think Bingy Rye dem. Fall it, turn on di pipe now, youth. Nuh think Bingy Rye dem have things yet, youth, if man never drop up a dat. I want to your big weight. How yuh feel like foreign a bed a rose? A people like unu, yuh know, mek all family haffi block all dem family a Jamaica, yuh know. As a man gone a foreign fi 1 week, unu a talk bout send bike and barrel and dem things like unu think a milk and honey over dat. Yuh ever hear mi a beg no family nothing? Memba mi tell yuh dis, if yuh nuh plan fi go over dat, go work hard or run from police or easy fi reach over dat. Stop it nice, man. A chat yuh a chat, dat mi a tell yuh too. Memba seh if yuh a idiot a Jamaica, di said idiot yuh a can go a foreign. And yuh can go up deh wid yuh lazy meds and go tek weh people dem coke, mek dem kill yuh. Kill yuh madam. Dem wi kill yuh if yuh thief dem coke fi true. A same so mi know one youth name. Yuh see third time and him foot dem a some finger and so. A dat him fi know, man, dat mi a tell him too. Stop chat, man. Yuh think every man a idiot a foreign? Yuh can't stay. Yuh know man afraid fi tell yuh di truth, yuh know, 'cause no bwoy can't drape mi, mi a nuh living room, yuh know. Big Wayne, mi murder yuh, yuh know, youth. Yuh know, yuh know, Big Wayne. Come outta mi face, nuh socks a warm to yuh. Yuh nuh see a sight yuh deh pon. So build nuh man, mi a nuh fi war, yuh know. Unu fight and done, yeah, man. And weh yuh do, start war and a beg 50% off? No discount nuh inna my war, yuh know. Full price, yuh know. 'Cause when mi bill di discount, and mi and yuh a nuh friend, and mi and yuh a wuss a nuh family, yuh know, youth. And mi a far. Yuh check seh when man a far mi and yuh come from, yuh know, socks a warm to yuh. Mi and yuh come from far. A Half Way Tree mi and yuh come from, and mi a come from way a Westmoreland by miself, so dat thing yuh know. Anyway, that was another Twins of Twins. Yeah, man. Just a funny moment. Yeah, man. Sorry about the language use still, but yuh done know. Yeah, man. Dem funny. Mi nah lie yuh. Dem put dem thing together good, yuh know, based on the change of voice and, yuh know, the whole vibes and energy. Yeah, man. So we just kinda just run through another one. Same way. Yeah, man. Twins of Twins. It was a laugh, guys. Yeah, man. They're actually funny. Yeah, man. I would actually say they're funny. Hey, dem nah go love weh man have fi seh, yuh know. But unu like di party a drop asleep. But a hope when yuh wake up and find out seh a five bills fi yuh bread, yuh nuh blame nobody but yuhself. Hey, though yuh really want dat was still, yuh know. Anyway, just a funny moment, see mi peeps. Jah know, brother. Yeah, man. Yuh know one man weh name Mister John? Touch man. No. No dog fi pussy. Touch man did have a piece a land up inna Airy Mount. Bush, bush. Big bush. Wid some whole heap a coconut tree and something pon it. Yes, him go ketch Pudumbo wid one bag a him coconut. A thief it. Yes, him tek Pudumbo, carry Pudumbo up, seh him a go lock him up. Well, Pudumbo bawl and beg him seh him wi do anything inna di world fi him, fi him nuh lock him up. Yes, Touch man tek him and carry him go show him piece a land. Round from yah so to Norwich. Seh him want it fi chop down clean. And Pudumbo ladda lass inna dat bloodclaat, yuh know, bredda. Chop it down clean, clean, chop it down, gone a Norwich. Nearly 3 mile worth a chopping. When Mr. John come, Mr. John look pon it and seh, "Yes, it chop down good, but a di wrong piece a land yuh chop." Yes, dem haffi go chop one another piece a land. So, mi a seh, if a mi, mi chop up Mr. John same time. Yeah, man, right away mi start ladda lass pon him, bredda. Yeah, man. So that was actually Barada Cat, you know, giving a funny story. Yeah, man. Jah know, bredda. Yeah, just imagine now, you know, yuh go pon a job, and when yuh realize after yuh complete di job, you know, after yuh put in all a dat work deh, yuh realize it is di wrong area yuh actually, you know, do di job. Yuh haffi go all over. Jah know, bredda. Yeah, man. Wi just a run through still, see mi people. Sorry. Mek a piece a money dat day deh. Yeah, man. Mek a piece a money dat day deh, man. 'Cause yuh what? Mi go a work, mi and mi boss. Yes. So wi a go work a piece a money. Mi boss a electrician, yuh know. Cyaan just go a work and siddung and boss a run up work and wi deh well covered. But a so a Englishman house him a string. But Englishman have one black woman weh him deh wid. So mi and boss did deh a work. Mi see black gyal coming inna deh inna taxi. Man him fret. Jump out a taxi, run gone upstairs, throw down bag pon veranda yah. And wi deh from room to hall, yuh know, 'cause light wi a run. Mi and mi boss pocket full a money. Yeah. Every day, 'cause wi have wi money. When mi look inna bag, seh inna bag pretty yuh fuck, a pass mi a pass and see money in deh, yuh know. Bag pretty yuh fuck. Yeah, yeah. Mi dip hand inna it. Tek out some money. Yeah. And pull up, put inna pocket. Yeah. Gone back, mi and mi boss a run up work. Time mi hear da woman yah come ask wi if wi nuh see such man weh a clean up yard. Tell him seh no, such man did deh a brush fence one a di time. Yes, man, know him gone. Seh such man go inna him bag and thief him money. And him know a nuh wi, 'cause wi a hard working people. Seh, yeah, man. Dat sound good. Dat sound good. Yo, fuck. Yeah. Yo, yuh think such man did gone? So, hold on. Sorry. Hard working man nuh thief, people. Nuh thief. Dem nuh know dat. Okay, okay. So mi nuh mek dem wiser. Yeah, yeah. Yeah. Anyway, yeah, man, dat was a funny moment. Yeah, man. So kinda just come to a close pon di video right deh so, guys. Yeah, man. Yeah. Jamaicans always, Jamaica always a keep. Something always a keep. Yeah, man. So anyway, guys, just a laugh, yuh know. Yeah, man, a good laughter is the best medicine. Just sharing some funny moments. Bless upon yourself. Yeah, man. So if yuh actually mek it this far inna di video, yeah, man, just give a thanks, same here. Yuh know, like, comment, and share, yuh know. Yeah, man, if yuh new to di channel, we appreciate, just show some support. Yeah, man, go ahead and subscribe. Yeah, man, until di next video, guys. Yeah, man, bless upon yourself, yuh know. Yeah, man, another Jamaica funny moments. Yeah, man, bless up yourself, yuh know. Gabby Dan Family TV. Yeah, man, out.